spengile sprett og þroskast ég innan tíða verð ég blóm Hvað það sem ég Lilja eða ber Ég veit það ekki en Ég veit það þó að ég spýra, spýra, spýra rillidó Vex ég upp í ljós Verð ég kannski rós Innan tíða spreng ég út Verð ég himinn blá Eða verð ég gul sem sólin hún skín Svo skært á mig Góða, glaða, sæta, gula Hvað heldur hún verði? Ég held hún verði Túlípani Túlípani Eða hvernig á litin? Eða kannski sólbló Eða sjálfur Eða kannski svona bara Svona gúrka. Heldur hún verði gúrka? Gúrka? Verðan gúrka? Allar verði gúrka? Gæti verði eða tómat Tómat Sjáðu hérna heima Eða Sjáðu tómat Tómat Er þetta tómatur? Og gúrka Já, vökva aðeins Og heldur hún nokkuð verði kartabla? Kartafla En hvað með mægis? Víst, mægis rosalega góð Eigum við að sýna ykkur mægis sem risastór Já Viljið þið koma með okkur? Ó, ég laka til þess að borða það Heldur hann verið nóg fyrir bara Plata. Fullt á krakkun Já Þegar við borða hana Risa mægis Ætlar þú að vera mægis líka? Nei, ég ætla ekki borða þig